Mari bengket kita ku bas kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas penana kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, minggu enda ipeseh pengelayasi man perpulungen kerna pelaksanaen Natal tahun 2020. Si peduaken, ralat momota minggu si lewat, pindah ndarat sinaturangta ntah pe keluarga, Anta Prima tertulis merga Tarigan, harusna merga Ginting. Seh i jenda momo i bas wari si sendah. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Jending. I ja kita nginget maka Jesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap mpembarken Berita Si Meriah, erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihNa. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e. Lako muat bagin ras nerusken meritaken Berita Si Meriah e, terlebih-lebih man kalak si langa tek, gelah ialokenna Jesus jadi Juru Selamatna. Iundang perpulungen, mari radu kita tedis, sipuji Tuhan ipandu pemusik ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, nemani kita seh rasa lalap. Amin. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban, sabap guna ngaloken si e me kap Aku isuruh Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, radu rende kita i bas Kitab Ende-endenta ipandu organis ras song leaderta. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda, alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab enggo aloken kami berita keselamaten si ibabaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate, mbabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e, mari sipuji Tuhan si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa, erkelang-kelangken Pemberita Si Meriah si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sebab igejapken kami keleng ate ras kemulianNdu arah Pemberita Si Meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepana. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia si pengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari sipegegehi tole puji-pujinta man Tuhan alu rende ipandu organis ras song leaderta. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda, mari tulihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas ngayuken pendilo Dibata, guna meritaken Berita Si Meriah. Paksa tenang sibenaken. Paksa tenang, enggo dung. Mari sigejapken kinikotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah alu rende ipandu organis ras song leaderta. Kata Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar, iberekenNa man banta kuasa arah KesahNa guna pegegehi pusuh peratenta. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita, e maka mari sipuji Dibata alu ngendeken ipandu organis ras song leader. Seh kita gundari ngoge Kata Dibata bagen si pemena ibuat i bas Jeremia 2 ayat 1 seh 3. Dibata kap si perdiateken Israel. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tepung kam nguda denga. Keleng kal atendu Aku, tupung tangtangna kam Kuempoi, ikut-ikutndu Aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, Aku kap ngenca si mada kam. Kuserapken kam jadi sikerajangenKu man kerina kalak si ernembeh ate bandu. Kubereken kiniseran ras cilaka. Aku Tuhan kap si ngerana. Ketuan kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sidengkehken sada lagu puji-pujian i bas Moria sektor 3 nari. Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, guna ngaloken Kata Dibata i bas wari Minggu si badia enda, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si mulia si ringan i bas Kerajaan Surga, pengataken bujur kami si meganjangna isehken kami man baNdu, Tuhan. Erkiteken igejapken kami keleng ateNdu, amin pe situasi pandemi virus corona tetap denga seh asa genduari, si erbahanca kami mbiar, resah, la tenang ras si debanna. Tapi gejapken kami keleng ateNdu, e Tuhan. Lalap ngarak-ngarak kami, negu-negu kami, seh maka megegeh kami tetap seh asa paksa genduari e. E maka Tuhan, erkiteken situasi enda, erbahanca kami pe megati, la ngasup ngukuri uga pandia kerna kecibal kegeluhen kami wari-wari si reh enda. Tapi tek kami, Tuhan, adi kami ernalem man baNdu, erpengendes man baNdu, Tuhan, maka kebiaren e salih jadi keriahen. E maka i bas paksa enda, Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, ate kami megiken kataNdu sebagai pergegeh kiniteken kami. Mindo kami kuasa Kesah Si Badia, si ngajari kami kerina, baik si megiken kataNdu, bage pe kemahenNdu si nehken kataNdu, gelah radu-radu ras kami kerina megegeh, bage pe radu ras kami kerina ngasup ndalani kegeluhen kami wari-wari si enggo itetapken Tuhan guna idalani kami. Endam pertoton ras pengarapen kami, Tuhan. Reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi khotbahta i bas minggu sekali enda, bagi enggo iaturken gerejanta ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 15, ayat 30 seh 35, enda ioge secara antiponal, si diberu kari lebe, e maka kari si dilaki. Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 15, ibenaken ayat 30, mari radu ras kita si diberu guna ngogekenca. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Yesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e. Perbahanen isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi, gedang ia ngerana man perpulungen e, ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Seh i jenda me kata Dibata si jadi khotbahta i bas minggu enda. Temanta e me ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Enda me temanta sekali enda. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Man bandu kekelengen kami perpulungen Tuhan, aminna i ja pe kam kerina ringan paksa enda, terkhususna kekelengen kami perpulungen Tuhan i Runggun Laucih enda. Erkiteken situasi pandemi COVID-19, turang ras senina, kita langa banci erkebaktin bersama bagi si gelgel i tengah-tengah gerejanta. Tapi la e mengurangi ketedehen ateta nandangi kata Dibata. Tapi justru arah situasi keadaan enda ngajari kita gelah reh buena guna ngelakoken persekutuan ras Tuhan melalui isi jabunta. Turang ras senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Temanta minggu enda si nikataken ngajar dingen meritaken kata Dibata, enda merupaken bagin perentah Yesus, senina ras turang. Amanat agung I bas Matius 28 ayat 20 nina bagenda, "Ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." Enda perintah Yesus, amanat agung si man dahinken ajar-ajar, si man dahinken rasul-rasul, si man dahinken perberita si meriah, si man dahinkenta kerina sebagai anak-anak Tuhan. Lit sada ilustrasi, senina turang, bagenda ia ilustrasina. Lit sekalak pernanden, ia beru Sembiring. Bagi aku beru Sembiring, oke lah. Adi la kari kukataken beru Sembiring, tah megelut ka kam kari si beru Ginting. Tah megelut ka kam kari si beru Tarigan, beru Karo, beru Ribu, ras si debanna. E maka sekalak pernanden ndai ia beru Sembiring, beru Sembiring Meliala. Ia enggo mate perbulangenna, lit dua anakna. Janah dua anakna dilaki, enggo erjabu duana, enggo ka lit permenna dua. E maka reh permenna si A, sintua, ras permenna si B, singuda. Janah bibi enda ia mesera kal ngantusi cara berpikirna. Ia mesera kal ngagakken isi pusuhna. La terdeteksi kita kai sura-surana. E maka lalap lit pandangenna duana permenna. Lalap lit kapna si kurang bas permenna. La kapna pernah tengteng permenna enda. Usur cekurakina permenna man kalak si deban. Usur pandangina. Lalap lit kesalahen permenna enda duana i lebe-lebe bibina beru Sembiring Meliala ndai. Jadi amin pe cekuraki bibina ndai permenna ndai duana, tapi sada di antara permenna enda sintua, ia tetap banna mehuli man bibina enda. Tetap banna mehuli, amin pe rusur pandangina, rusur ia cekurakina, la pernah balasna alu perbahanen si jahat bage lah. Berekenna gulen, adina gulena, gulen e ntabeh. Bage ka pe lit babana pangan-pangan tiga nari, mbahkenna ku rumah bibina. Bage ka pe lit misalna kai si i rumahna lebih taruhkenna ku rumah bibina. Kata-katana pe lalap banna mehuli man bibina, la pernah ia meruntus. Bage me permenna sintua ndai guna mendidik bibina, ntah pe guna membalas bibina, kejahatan dibalas dengan kebaikan. Tapi permenna si nguda, permenna si peduaken ndai, ia la bage. Lanai perkuankenna bibina ndai, la ia sicakapen, dekahen ia la erkuan, asa erkuan ras bibina ndai, sabap la terterimasa kerna perbuatan bibina, ntah pe mertuana ndai. Jadi sintua ndai, jenda enggo idah bahwa permenna sintua ndai bagi tema banna, ajarina bibina ndai gelah berubah. Ajarina bibina ndai gelah berubah dari kebaikan yang dia lakukan. Jenari rusur ibanna kebaktin bas rumah bibina ndai. Tah misalna renungan malam. Oke. Lit rusur banna kesempatenna ku rumah bibina ndai, arah perbulangenna, arah anak-anakna, banna kebaktin. Gelah bibina ndai begi kata Dibata. Ajarina ka bibina ndai lagu kitab ende-enden. "Kam tehndu kang nomor si e, Bi?" nina. "Ih, aku la kuteh ende-enden ena," nina rusur bibina ndai. "Siendeken min, Bi, bage nina, bage nina." Dungna ikut-ikut bibina ndai ka. Akhirna lama-kelamaan bibina ndai enggo ia ngaloken kata Dibata. Enggo ngaloken Berita Si Meriah melalui permenna sintua ndai. Jadi adi bagenda temanta ngajar dingen meritaken berita kata Tuhan, enggo ilakoken permenna sintua ndai, berarti turang ras senina, ia enggo ngajarken kata Dibata, bage pe enggo meritaken berita kata Tuhan, seh maka enggo berubah bibi ndai. Senina turang si nikelengi Tuhan, Rasul Paulus pernah ngatakenca man perpulungen Tuhan i ja ia erberita si meriah, nina, "Bagi kalak Jahudi, adi ku kalak Jahudi aku, bagi kalak Jahudi aku. Adina ku kalak Junani aku, bagi kalak Junani aku, gelah kudat ia. Gelahna kutangkap ia menjadi orang Kristen, menjadi orang yang diselamatkan." Bage me nina Rasul Paulus, bage me enggo iban bibi enda ndai. E lebe si pemena, si peduaken senina ras turang, minggu enda igelari Minggu Sending. Bas bahasa Belanda nari ertina persuruhen, utusan, enda erkawiten ras misionaris, ntah pe perberita si meriah. I bas tahun 1890 reh sending Belanda nari si gelari NZG nina, Nederlands Zending Genootschap, ku Buluh Awar. Pantek me perpulungen Karo si dungna igelari GBKP tahun 1941. Janah i bas gerejanta GBKP enda, tiap tahun iban me liturgi Minggu Sending. Bagi liturginta sendah, gelarna liturgi Minggu Sending. Lit ka liturgi sehna Berita Si Meriah. Enda liturgi Minggu Sending. Kai tujunna maka iban liturgi Minggu Sending enda? Mpersingeti, mpekeke ukur perpulungen, mereken semangat man banta, gelah bagi semangat sending ndube, bage ka tetap semangatta erberita si meriah e. Kerna perbahanen Dibata arah Yesus Kristus. E maka adina si gargari, ntah pe si inget-inget, i bas tahun 1970-an seh 1980-an barenda, dahin PI igalakken kal i bas GBKP enda. I bas Minggu Sending ntah pe Minggu PI nina masa si e, ilitken geraken PI i bas ngawan perpulungenta nari, guna meritaken Berita Si Meriah man kade-kadena, man anak kutana, man temanna meriah ras si debanna. E tahun 70-an seh 80-an e. E maka i bas Minggu Sending e ibahan me pepulung dana guna dana PI si igelari mbarenda BPPI, Badan Penunjang Pekabaran Injil. E, singet e nai lit e. Alu ngatur tenaga-tenaga detaser. Nai kam tenaga detaser lit ka pertua. Ise si bersedia. Nah, gundari detaser kam ngubuen pendeta, calon-calon pendeta, nai pertua pe nggit jadi detaser, tamaken ku kuta-kuta, ku runggun-runggun, ku bajem-bajem, perpulungen-perpulungen, guna meritaken Berita Si Meriah ndai. Jadi tenaga detaser enda misionaris GBKP guna nehken Kata Dibata, ngajarken Kata Dibata man kerina jelma. E maka dungna arah kai si iaturken gereja untuk ber-PI arah Badan Pekabaran Injil ndai, danana pe ipepulung rusur guna dana-dana detaser enda, akhirna enggo seh ku kuta-kuta pe melala enggo pantek perpulungen, pantek gereja i bas masa si e. Em ia kerna Minggu Sending. E maka si peteluken khotbahta minggu enda, mulai i bas ogenta ndai. I bas ogenta ndai Jeremia 2 ayat 1 seh 3, turang ras senina, kata Tuhan si isehkenNa man Jeremia, nina Tuhan man Jeremia, momoken man kalak Jerusalem. Jerusalem enda e me ibu kota Juda, i je me pusat kegeluhen keagamaan Israel yang paling besar. Gelah Jeremia enda ermomo, erberita, mpersingeti bangsa Israel pada masa si e, gelah mulihi ia mengenal siapa dirinya sebenarnya. Mulihi ia mengingat identitasnya sebagai bangsa pilihen Dibata. Ingetna bahwa ia anak-anak Dibata. Ndai katakenna i bas ogenta, maka bangsa Israel e desken, Dibata desken perbulangen, nina ndai. Dibata desken perbulangen man bangsa Israel. Jesaya 54 ayat 5. Ertina, Dibata enggo milih bangsa Israel jadi bangsa sikerajangenNa. Bali ras perbulangen ras ndeharana, erpadan, erjanji, setia satu sama lain. Bage me ibaratken bangsa Israel ndai antara perbulangen ras ndehara, Dibata ras bangsa Israel si harus tetap setia, la banci berpaling. La banci berpaling nadingken Dibata. E maka, lalap harus iberitaken nina man Jeremia. Lalap harus imomoken, iberitaken man bangsa ndai kerna perbahanen Dibata si mbelin e. Gelahna kerina bangsa ndai lanai ia nilah, lanai nembah dibata-dibata si deban, nembah gana-gana, dewa-dewa ras si debanna, selain Dibata si Mada Kuasa. Em ndai ogenta. E maka khotbahta minggu enda. Khotbah ndai Perbahanen Rasul-rasul 15 ayat 30 seh 35. Enda enggo termasuk Hapal mati nge kita kerna Perbahan Rasul-Rasul 15 enda. Perbahan je lit sada situasi si terjadi i bas tengah-tengah perpulungen. Pada masa si ndai, i bas khotbah enda, lit piga-piga kalak si reh i Judea nari, atena ku Antiokia. Iajarina kalak si enggo tek man Yesus ndai alu kata nina bagenda, "Labo kam terkelin, labo kam selamat, adi kam la isunatken," nina pengajaren kalak si reh Judea nari ndai. Sedangkan pengajaren selama enda si enggo ialokenna arah Rasul Paulus, arah Silas ras si debanna, la bage. Arah kiniteken nge kita maka banci selamat. E reh nina kalak si reh Judea nari ndai, arah sunat ma enggo kapndu petembil e. Terjadi perjengilen turang ras senina. Terjadi perubaten, terjadi pertengkaren kerna pengajaren ndai. E maka ilawan Paulus ras Barnabas pengajaren ndai. E maka rubat belin. Bas gereja enda pe dandu, lit nge kita rubat. La kenca siakap tengteng, leba ka si umbar ka berita-berita bohong, hoax bagi bas media sosial. Erbanca terjadi perubaten, perjengilen, bage pe ras si debanna kerina. Erkite-kiteken enggo terjadi perubaten, ntah terjadi perjengilen bas perpulungen ndai, jalan keluarnya adalah iutus me Paulus ras Barnabas ras piga-piga anggota perpulungen ku Jerusalem. Ibahan me utusen ndai seh i ja alo-alona alu meriah ukur. Seh i ja icakapken nge situasi si terjadi kerna perjengilen ndai, e maka ersidang me pertua-pertua bage pe ras Paulus, bage pe Silas ras teman-temanna ndai kerina. I bas persidangen ndai lit i je keputusen. Keputusen bas persidangen ndai alu piga-piga, termasuk Petrus pe lit je ngerana, bage pe ras kalak si debanna kerina, nina, "Erkiteken lias ate Dibata, erkiteken perkuah ate Dibata nge maka kita selamat, maka kita terkelin." Bage me nina, labo katakenna la arah sunat nina, tapi bage me ertina, labo arah sunat ndai. Jadi, adi aturna agama si isehken Musa, ola pan dareh, ola perlua-lua, ola pan pangan si enggo ipersembahken man berhala, bage pe ola hal-hal si la mehuli lakoken, e banci idalanken undang-undang Musa ndai. Tapi ditentang kerna sunat enda, nina kerehen Tuhan Yesus, maka sunat ndai lanai idalanken. Yesus me nggenapisa kerina. Yesus ngamburken dareh reh ku doni enda nelamatken dosa manusia. E maka labo sunat nelamatken kita. Em terjadi keputusen ndai. E maka erkiteken enggo terjadi keputusen bas sidang ndai turang ras senina, e maka harus ibaba, iban surat, ibaba ku Antiokia, berangkat ise utus ku ja. E maka berkat me Paulus, bage pe ras Silas, bage pe ras Judas si gelari ndai Barnabas nina, em si berkat ku ja. Jadi Silas ras Judas si gelari Barnabas ndai, ia maba surat e samping Paulus ras Silas bagela. Bage pe ras temanna ndai. E maka kenca seh jah bacaken keputusen sidang ndai. Kenca bacaken keputusen sidang ndai, meriah kal ukur perpulungen ndai ngaloken keputusen ndai. Pas kal akapna, cocok kal akapna. Berarti kerehen kalak Judea si ngatakenca arah sunat maka banci selamat ndai, bohong. Lanai ia percaya. Turang ras senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. E maka piga-piga wari nari, Silas ras Barnabas ndai ntah pe Judas ndai gelarna, tading denga tetap i Antiokia. Tutus kal atena guna ngajari perpulungen e i ja. Dahikenna dahinna meritaken Berita Si Meriah. Berekenna pengajaren Kata Dibata. Dekatina perpulungen e, em tandana ia keleng atena perpulungen ndai. Bage me situasina seh maka aman, lanai lit persoalen. Turang ras senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kesimpulen khotbahta enda, kerehen sending ku kalak Karo, ku kita kalak Karo, alu semangat kreatif dengan membangun gereja, membangun sekolah-sekolah, membangun rumah-rumah sakit ras si debanna kerina, Guna banci arah e erberita si meriah. E maka enggo bage gegehna gerejanta GBKP-na, enggo nterem kalak ngaloken kata Dibata. Iajari me kalak Karo gelah pentar. Iajari me kalak Karo gelah bijak. Iajari kalak Karo gelah nandai Dibata. Lang nai dahndu buluh Awarah si tangtangna nai iperidiken pe Guru Mbelin nge. Bacandu sejarah GBKP buluh Awar, Guru Mbelin. Ia iperidiken pertama si tek man Tuhan Yesus. Gelah. Nai langa kita tek man Dibata. Si teki kita emkapken dibata-dibata si la idah. Nggit denga kita erban pajuh-pajuhen. Nggit denga kita erkisi-kisi nungkun-nungkun guru si baso ras si debanna kerina. Si kerina enggo seiring dengan waktu hilang. Karena enggo iberitaken kata Dibata. La banci kita selamat adi la arah kiniteken man Yesus Kristus. Man banta kerina perpulungen Tuhan. Kita sebagai anggota gereja GBKP, sebagai anggota perpulungen, kai tole banci siban guna nehken Berita Si Meriah enda? Adi nari Berita Si Meriah enda dahndu, lit PI nina bas gerejanta enda, PI ke dalam, PI keluar. Kam kerina Loci enda pe pasti kam arenda daerah PI-ndu, me bage. Lit daerah PI-ndu tah ku kuta ja. Bandu ka, tah sebulan sekali kam ku ja er-PJJ. Tah banci ka Natal bersama kam ras perpulungen si jadi daerah PI-ndu ndai. Ilah. Seh maka enggo megegeh kalak ndai itadingkenndu. Bage. Bage ka pe PI ke dalam. Si bas e pe la megegeh. Erki ka kita er-PI keluar, bas e pe mundu-undu. Si bas e pe maudek-kaudek. Buen ka la reh. Aku la kueteh kam jemaat Loci enda tah 100% nge kam ku gereja adina lanai pandemi bagela. Ape ka pandemi bagenda. Lit ka deba kuta kami dahndu. Mbarenda kin pe la pandemi, la virus corona, malas nge ia ersembah man Dibata. Enda kenca enggo lit virus enda, cocok nina. Muat cocokna kalak nani gereja pe, mela terteh tena. Enggo dibage kapndu kinitekenta, mela bo kapndu e megegeh e, bagelah. Bage me ia situasi kegeluhen enda. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, iajak kita arah khotbahta minggu sekali enda. Maka ngajar dingen meritaken kata Tuhan e wajib bagi kita. Ngajarken kata Dibata arah perkataan, arah perbahanen, bage pe arah hal-hal si debanna, kai banci siban guna tetap kata Dibata iberitaken. Beritaken kata Tuhan e, ajari kata Tuhan e. Nina kitab Ulangen 6, oke, kitab Ulangen 6, nina i bas Ulangen ndai, "Ajarkenlah kata Dibata man anak-anakndu, subuk ia paksa erdalan, paksa ia erdahin, paksa kundul-kundul, paksa erkai pe, ola lupa kataken kata Dibata e man anakndu, man keluargandu," nina. E lebe dalam keluarga. Jenari kataken ka pe man kalak si deban. Itu tugas kita. Jadi, mari sebagai anggota perpulungen Tuhan, Zending Nederland, sikataken ndai jenda sebagai reh misionaris mbarenda ku kalak Karo, Zending Nederland, Zending Genootschap enda tah pe NZG enda, si misionaris reh ku taneh Karo, semangat kal ia gelahna kita ngaloken kata Dibata, gelah nterem kalak selamatken. Kita pe ola patah semangatta. Amin pe virus corona lenga ngadi, ola kita ngadi ersembah man Dibata. Adi bagenda kita berkebaktin secara video, ntah pe ikirim ku via WhatsApp-ndu, WA-ndu, ku Facebook ras si debanna, gelah begikenndu i rumah, begikenlah kata Dibata. Gelah kita pe reh tenangna. Naik imun tubuhta adi kita megiken kata Dibata. Dengarkan nyanyian-nyanyian pujian Tuhan. Gelah tambah semangatta. Amin pe senta kurang, tapi tetap kita semangat. Amin pe kurang sikapna keadaan ekonominta, kurang-kurang ka gegehna kita paksana, tapi perban enggo sibegi nyanyian pujian untuk Tuhan, firman Tuhan, semangat ka kita. Ma bage makana malem ateta, i bas situasi si guapa pe kita tetap bersama dengan Tuhan. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, tek kita. Makana kata Dibata mereken gegeh si mbaru man banta, mereken keriahen, kemalemen ate man banta, erkite-kiteken tek kita, Tuhan Yesus e Juru Selamatta, keleng atena kita. Mari kita saling mengasihi, tetap saling siajar-ajaren dingen memberitaken kata Tuhan, gelah tetap kita megegeh. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu. Kata Dibata si ningetken kami arah tema ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Ngajar enda merupaken sada hal si harus isehken kalak si enggo ngangkai, si enggo meteh kerna kata Dibata. Isehken ka man kalak si deban. Iajari ka kalak si deban gelah ngaloken kata Dibata. Enggo termasuk meritaken kata Dibata. Enggo termasuk meritaken Berita Si Meriah. Tek kami Tuhan Dibata, i bas Minggu Sending enda, isemangati kami tole, uga semangatna misionaris-misionaris si reh ku kalak Karo. Uga ka semangatna perberita-perberita si meriah kalak Karo GBKP sebelumna. Seh maka lit ende-enden ulih latih si merdang. Si endekenna ndai cukup me enda latih akap serayan si arah lebe. Igangkenna uga pe gelah beritaken Berita Si Meriah e. Angin meter, udan meder. Tengah berngi si gelap. Tapi ndai la menghalangi kerina serayan-serayan Tuhan, perberita-perberita si meriah Tuhan si arah lebe kami. Terus ia semangat. Ola sempat kendor semangat kami paksa genduari generasi penerus gereja enda, Tuhan. Kami pe teruslah bersemangat untuk erberita, berbuat sesuatu bagi gereja kami, gelah erteremna kalak ngaloken kata Dibata, erteremna kalak ngaloken keselamaten. Alu bage Tuhan Dibata, reh muliana gelar Tuhan. Enda me pertoton kami, reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka, mari bengket kita ku bas pengakun kiniteken ras kita tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen si bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si sokel iamen, tergelar ras si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, nuariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka seh paksana sisehken persembahenta man Tuhan. Turang ras senina i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta si mehulina si jadi tanda pengataken bujurta man Tuhan. Sebab la mehuli, Ia mehuli ras melias man banta. Janah Kata Dibata si jadi i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Lukas 12 ayat 23 seh 24 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. I bas kita nehken persembahenta, mari ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 217. Genduari mari bengket kita ku bas pertoton persembahen, bage pe bas pertoton sapaat, si pebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas keriahen ukur kami, kemalemen ate kami warindu si badia enda. Enggo kai pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Kam dage si masu-masusa. Gelah arah persembahen enda pe banci pergunaken gerejandu ku bas dahin-dahin pelayanen pebelangken beritandu si meriah. Bage pe pasu-pasu kerina anak-anakndu si enggo nehken persembahen enda, o Bapa. Pasu-pasu ka pendahin pencarinna, usahana, sinuan-sinuanna, binagana, kai pe profesina, Tuhan. Kam si masu-masusa, ndeherlah rejeki kami kerina, Tuhan. Cukup ka kebutuhen kami ras keluarga kami. Jenari ngasup kami tole nehken persembahen kami man Tuhan, terulin asa wari sendah enda. Bage pe ertoto kami, Tuhan, i bas doa sapat kami, e me kerna situasi i tengah-tengah gerejandu, situasi keadaan tengah-tengah perpulungenndu, khususna i runggun kami Laucih enda. O Tuhan Dibata, erkiteken situasi pandemi corona virus COVID-19 enda, o Bapa, langa denga banci kami berkebaktin bersama i bas gereja. E maka harus denga kami berkebaktin i rumah kami masing-masing. E maka Tuhan Dibata, bahanlah maka perpulungenndu pe kerina ilakokennalah kebaktin e bas rumah masing-masing ras keluarga. Gelahna banci pe keluarga e megegeh, ras bage pe lit waktu untuk ersembah man Dibata la gia ku gereja. Bage pe Tuhan Dibata, pasu-pasundu ka kerina pendahin pencarin kerina perpulungenndu runggun Laucih enda. Gelah min situasi pandemi enda pe langa ngadi, tapi tetap kami diberkati Tuhan arah pendahin pencarin kami kerina ndeher rejeki kami. Tek kami, Tuhan, la pernah kami tadingkenndu, temanindu kami asa lalap seh rasa lalap. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto ka kami bas paksa enda, nandangi turang senina kami perpulungenndu si lit berulang tahun, baik ulang tahun kelahiren, bage pe ulang tahun perjabun, i bas sada minggu enda, ntah pe i bas sada bulan enda. Tuhan tetap si masu-masusa, panjang umur si ulang tahun kelahiren, bage ka pe makin dewasa, bage pe makin kuat dalam iman, sukses i bas kerina pendahin, bage pe i bas kerina si lakokenna. Malem atena katawari pe ngataken bujur ia man Tuhan, sehat-sehat. Si berulang tahun perjabun pe, panjang tetap perjabun, ersada arih si keleng-kelengen bas jabu, jadi penggurun man anak-anak ras kempu, damai sejahtera, jadi sikerajangen kerina keluarga si berulang tahun perjabun i bas minggu enda. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto ka kami kerna kerina serayan Tuhan i tengah-tengah runggun Laucih enda, subuk pandita kami ras Nora, ras keluarga, BPMR, pertua diaken kami kerina, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pasu-pasundu ras keluarga ras pendahinna kerina, sehat mejuah-juah, Tuhan memberkati. Bage ka pe kerina perpulungenndu i bas GBKP Laucih enda, Kam tetap si masu-masu, si mereken kesehaten, kiniteken si paguh, bage ka pe ndeher rejeki. Ermalem ate katawari pe kami, Tuhan, i bas ndalani kegeluhen kami, tetap kami megegeh. Adi lit kin si sakit anggota perpulungenndu, Tuhan, Kam si ngangkatken sakit penyakitna, si menyembuhkan ia, Tuhan, si mereken pasu-pasu, tambar si pakekenna pe jadi berkat, gelah pedas ia malem, pedas ia pulih, pedas ia sehat. Bage pe si mberat sangana perbebenna, Tuhan. Erkite-kiteken situasi, erkiteken keadaan ras si debanna kerina. Tuhan si mereken jalan keluar, serpang pulah, gelah terbebas ia pe i bas perbeben si mberat, menahang akapna, erkiteken Tuhan si mereken gegeh ras kengasupen man kerina anak-anakndu. Bapa kami si ni Surga, bage pe ertoto ka kami, o Tuhan Dibata, kerna kerina kami si ertugas i bas kebaktin enda, subuk pandita, pertua diaken, bage pe pemusik kami, song leader kami, kerina kami si ikut ambil bagian dalam ibadah enda, Tuhan. Kam si masu-masu kami kerina, gelah banci kami pe si ikut ambil bagian dalam ibadah enda. Tuhan Yesus memberkati kami, sehat mejuah-juah kami ndeher rejeki, malem ate kami, terpuji ras ermulia gelar Tuhan. Bapa si ni Surga, kerina kegeluhen kami pe, endesken kami tetap ku bas tan Tuhan, gelah Tuhan tetap si ngarak-ngarak kami, ku japa pe perdalan kami, ku japa pe aktivitas kami i bas wari si sendah enda. Enda me pertoton ras pengarapen kami, Tuhan, reh kami ertoto man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari radu ras kita tedis. Si bengketi perpadanen guna erberita si meriah Turang ras senina, idilo Jesus kam guna jadi saksi man teman-teman manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibatanta? Erpadan kami, o Tuhan, ngiayuken kami pendilondu, iberitaken kami keleng atendu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Mari sipepaguhi perpadanenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta 401 seh 2. Mari dage ras-ras kita melasken pertoton si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi lemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.